Көрем зал қазір ма? Эй! Енді қайтып өтесің соның бәрін қазір. Айбай, достар, не мынау? Йо, достар, 65 000 теңге бонус керек па? Онда комментарийге қараймыз. Комментарийде бекітілген арнайы ссылка бойынша NONIKIZET деген промокодпен сендерге 65 000 теңге бонус беріледі. Сондықтан комментарийдегі ссылка арқылы тіркелеміз NONIKIZET промокод. Эй! Эс! Тупой. Ассаламу алейкум, достар. Жай, сөйлетті ассалам. Формулан берді бізге. Қалайсыңдар, достар, бәріне сау. Оң жақ емес қой, прямо қой, қуасыңдар ма? Қой, серьезно, видесте жүр. Тролль мынау, мәне гүлей қойтты бір. Мәне, достар, бізде скилтест, Тако, Даник, мен үшеміз өтейін деп жатырмыз, қиын скилтест. Уже формула бірді, я түнгі неше сал. Ема, ана жерге ба. Мұны не көлі? Екі болып қаншары примерді мәне. Бір жет көрттім мәне ору. Көрінбейтін жолдар. Көрінбейтін жол мес ана тарелканды жанып тұратын бар ол. Алында Нони бір рет бомба түсіріп еді ғой, сон... Сондағы мұнаны кейіп болмайды. Ааа, сол. Помой. Мен ау, миксолы бомба, ой типа формула мен. Туп! Қалып манақта? Ема... Ана жерге керек емес қой. Даник, тупой, керек емес қой, флип. Формула бір бол бұл. Бұл тупой. Нони, Нони, сен өзің тупойсың, артта чекпойнт бар. Я көрдім. Ама, артта чекпойнт бар ма? Көрдім. Ай, ема, базар. Не, бұлта по-любому не керек қой? Флип, не ма? Флип, керек емес, Даник, ана жақпен жүре бер сұртымен. Керек, Нони, елі керек емес па? Шын айды, шын. Мен білмеймін, мен өтік болсын жасай салды көтік. Мен екі рет флип жұстам, короче, ақта. Короче, флип... Э, жүр. Айттым ғой, флип, ай, Нони, айтшы. Не тұрға, қорған тұрған дай. Сол, я таку, мен нау чекпойт алымдыр қарасам. Мен қалай, нау. Ема. Мен жасап көрмен, а, ема. Жасай ма не мен, ау? Ай, бой, не істей жүрдім мен? Давай, қайда? Қайда қонш? Оң жаққа қарта, секір оң жаққа. Қалай жасайтын а, флипті намен. Қай жерде жасайтын, түсінбей атыр. Ана жаққа түсі бір ема. Э, Дакуш, қалай сен оң жаққа прямо секірдің? Менде нормальный секірдім ғой, ё-моё. Ал, давай, алып кеттім ал. Кисті тіке оң оны. Давай, давай. Ені басы, қарелкасы бар, естерінден кеттесін. Ай, Нони, неше процент мына скилл тест? Айтпайм. Ням! Ну, примерно бір 15, 20, сақтан. Ема, екі флип екен ғой, мен білмей қалдым. 18. 18 ба? Я. База жоқ. Үшінші минута енді жүріп жатыр, біз... Біз қалай кеттім, но. Біз не дейсін? Біз 8 шек қойттамыз. Мен әші 8 шек басындам. Так, өте алмайсыз ма, нені? Екінші флиптан істе алмай алма жүрдің? Айбай. Тоже сондай тема, жүресі, жүресі, артынан шыға жүресі. Балды жоқ қойдың. Я не понял. Ту, блин, ерте жесен бірсе, кеш жесен. Так, на жерде немене, немене, немене. На, бір чекпойнттан ке, сендер алдар ол, содан ке, да, флип бар ма не? Да, я болады, он ағы бетенгей болады. Смысле, разворот? Прямо ой. Блин, мен білгенімде сразу істейтінем ғой, айтпайсың ба, көтек? Мәәәә, енді айтпайсыз ба, достар? Мен бір попыткадан бүкіл флип түрдім. 2 минутқа перемотать етсіндер, мен айтқам флип разворот болады деп. Мен айтқам флип болады деп. Флип емес, жатасыр ал, разворот. Мен айтқам флип болады дейма. Блин, на жерден шайып кеттім ғой. Келесі бетіне түсет, бірақ тіке кетпейді, андай қисайып кетіп отыр. Иә, сол ол тез істегеннен болып отыр, по-моему, сенде. Жай айналасын ба не? Я, я, асықпай айналдыр жесін, машанды. Так, ну не, ана, келдім, нау, неге? Неге келдім? Разворот, давай, давай, давай. Кеттім, ну не, ана жолмен. Маза жоқ. Так. О, алдым, да, ну. Блин, ну не, простой чекпойнт деген, вот. Узақ тұрмыз. Блин, неге, неге... Занос... Кутик. Андай да, қазір ма бірді, сей кіресі ол жоғарғы мұнадас. Прямо ғарып сей кіресі мұна, айналып кіресі мұна өрдіңе. Чё за фигня? Чё за фигня?
Офигеть! Жерсиш тупой. Давай, давай, тубиге, тубиге, тубиге. Красава, красава, все. Но не дал. Ничего чекпоинтов. Он 10% скилл дедн, да? Я, че? Финиш, финиш. Финиш уже? Yeah. Да, ну неге чекпоинт азырақ па не? Білмейм, чекпоинт азырақ па. 13 чекпоинт дейді бірақ. Давай, давай, жабыстың ғой бір попыткадан тупой. Ана жерден өтіп кеттім, бағанағы жерден. Одан кейінгісінен де өтіп тұрдым, бірақ болмай қалды. Достар, бізде 7 минут өтті, уже финишке кеп қалдық уже. Короче, на чекпоинт қазір прикол болды. Прикол болады дейсің ба? Иә, иә. Мен өзім сүйе алдым лично. Короче, нақты қара, бірінші F1 мен өтатсың ғой. Мхм. Жүре бер. А, Хавере мәне ары қарай? Иә. Гравитация. Так, гравитация дейсің ба, Даник? О, о. Эй, ауына шеше, ишак. Көреміз ал қазір ма. Эй! Қайтып өтесің соның бәрін қазір. Айбай, достар, не мынау? Бір флип. Ой, о, хорош, бір попытка кетті, қарасам. Енді мынау не, анақта, енді таймер. Пожалуйста, бір попытка, давай, давай, давай. Неге? Тупой, Даник. Қайтадан бүйтіп өттің. Айбай. Сен бір попыткадан өткеттің ба? Yeah, лакерсің ғой, лакер, достар. Лакер емес, жоқ. Лакерсің, лакер. Мен деген мысықтар ұзақ ойланып, чётка келеді ғой жаққа. Ойланып отырды. Жоқ жерге руль кетті, жерге түсіп кетті. Енді қара, қара, енді қара. Дани, көрдің ба? Е, бақпу кетті. Қайтадан бастаған жоқ, қа 21 мына жақтан. Енді бағынуды чекпоинт екен. Иә. Ана жер түсінбей алдым, мен сей түсінбей алдым. Астынан төбеге оңға қарата бұрыласың. Түсіп тако мен саған. Төбеге өтелу керек па? Наблюдать сим. Иә, астынан төбеге көтерілесің да оңға бұрыласың, қайда резко. Қалай айналдыңдар, мен жерден түсінбедім. Болады өзі, сондай бір жолы бар. Айнала бер. Ең қиын чекпоинт. Нанғара, нанғара, Дани енді нандағып берді. Капец. Астына. Хорош. Все, бітті. Мистер Бейнің мәшесін берді қазір. Финиш ба уже сенде де? Иә, финиш. Так, күте тұрайын ба? Құлады, да, күте тұрқшы. Достар, қараңдаршы, біз прям қиын деп 18%-дық скилл тест қойдық. Қиын шығар деп. Оң жақтағы уақытқа қараңдаршы, 10 минут болды, біз уже өтіп жатты. Қалай ол? Не істейміз енді? Тако вышел дейді, қалай? Эй, алло, Даник вышел, дейді, прикинь. Или мені шығар жерді ма, или. Походу, достар, мені или ана екеуін шығар жерді. Походу, бір бак бұл көтті, финишке кіре берейін. Мені шығар жерген сияқты, өйткені Даник пен Таконы екеуін бірге шығар жеру мүмкін емес.